أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين، عدو للظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخواني وأخواتي المستمعون الكرام، أوجه إليكم بتحيتنا المعروف، أطيب التحية وأزكى السلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko. En du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, en seeditike ko jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. Haray en hewrondiri ndu ɗoo hiwraandu Islam. Musidɓe julɓe, hannde kadi hiɗen e yawmu sabt, e ñalaande asewe, ñande 7 lewru Safar, 1436 hijriya. Ɗum no hawrita samedi, ko ɗum woni hannde, samedi le 29 novembre, samedi le 29 novembre l'an 2014. Haray ɓaawo gaynugol an e Alqur'aana on, firo fasonji tati, gayna defte 11 gasuɗe ɗen ko Bulughul Maram, Suwar min Hayati Sahaba, Siratu Nabawi, Sifatu Salatu Nabi, e Lakhdariyu, Matinuddin, e Muallimul Qira'a, Hisnul Muslim, Mulakhasul Fiqh, Minhajul Muslim, e Riyadu Salihin. Defte 11, ɓaawo gasugol ɗee ɗoo, e gasugol Alqur'aana on fasonji tati, haray miɗo naatani hannde firugol ndee ɗoo deftere 12ɓere, e tawnde ko e madhabu Imaamu Maliki, ko almudooɓe maɓɓe, ko wontirɓe e madhabu maɓɓe, ko wallifiinde, hinde wi'ee Kitaabul Asmawi, deftere Asmawi. E musidɓe julɓe, haray ɗum ɗoo ko ɓaawo lanndagol ko ɓuri ɗuuɗude e musidɓe meɗen ɓen wonde yo en ɓeydutu kadi defte ka madhabu Imam Malik. On anndi ko Lakhdari tun waɗɗen ka madhabu Imam Malik. Ɗon non, mi lanndi yo en firu defte goo ka madhabu ton, nde tawnoo ko madhabu ɓuri lollude hella ka meɗen ga. Ɗon non, haray miɗo naatani hannde ɓeydutugol nde ɗoo deftere Asmawiya e hoore Lakhdari on hella ka madhabu Imam Malik. Haray toujours miɗo ngantinoo adi mi fuɗɗaade, wonaa ganndal woodi, ko yiɗugol. Ko mi yiɗu, mi jogaaki ganndal. Haray kala faljere ko yi'uɗon ɗon wonaa yo juhu on, ko yo on falji tan, toranoɗon lan kadi Allah yaafuyee, anndon wonaa ɗum ɗon mi eɓɓunoo. Wa ma iradati illa al-islah, wa ma tawfiqi illa billah. Faandunde an nde wonaali so wonaa moƴƴingol. Kono non kadi, ko Allah tabaraka wa taala hawrindinta lan. E si tawii le kadi on yi'u ton ko nanini, ko jaɓini, ko weltini, haray ɗum ɗon kadi, miɗo torii ɗum ɗon kadi du'aneede. E haray mi accay numéro contact ji ɗin ka téléphone ji e ka email ji. Ko adii kon innde nden, wano anndirɗen non, ko Abdullahi Kala Jallo bun Alfa Muhammadu Wuri Kala Jallo, ibnu Ceerno Fatumata Sow, jibinannde Mamun Ñagara Kala. Miɗo jooɗii ka capital meɗen Conakry, Cimenterie Baylo Baya, fewndo ɗoo. Haray numéro téléphone ji ɗin ko 664 60 53 09 ka Areba. Ka Orange ko 628, no anndirɗon non, 60 53 09. Ka Celcom kadi fahin ko no anndirɗon non, ko 657 60 53 09. Ka Intercell kadi ko no anndirɗon non, ko 631 60 53 09. Ka Sotelji kadi, kadi ñande ɗum kadi fuɗɗii gollude, hay ɗum kadi ko no anndirɗon non. Fof bi maanaa réseau ji ɗin fof ko même numéro, ko Areba tun wonnoo alaa, kono ɗum ɗon kadi faamondiral arii hakkunde meɗen e Areba sabu yurmeende makko nden kanko Allah. Awa on numéro ɗon kadi heɓike. Même numéro fahin, wi'uɗen 664, même numéro. Hella ka internet, ka email ji, ka YouTube, ka Facebook, ka Skype, ka Google, ɗum ɗon fof waɗa e abdoullaykala@gmail.com. Haray hiɗen naatande tafsir o, musidɓe julɓe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haray ko adii kon kanko Cheikh Jon, o ardini oo ɗoo aaya Alqur'aana ka fuɗɗoode. Haray deftere nden, hiɗen anndi ko nde baabunji, baabunji. En wi'ay baabu 1, baabu 2, baabu 3. Ko non jokkirten deftere nde haa lanna. Kala baabu tawɗo hino juuti, en wi'ay baabu 1, darsu 1, sennditen mo, waɗen mo darsu 1, darsu 2, darsu 3, noone woo no fotiri ɗuuɗirde. En faami ka? Si tawi woni dambugal ngal juutaa ko baabu 1, darsu 1. Si tawi dambugal ngal no juuti, wonoya baabu 1, fahin darsu 2. Ko non senndindirirten. Haray ko ƴi'e ɗe wonɗen naɓude, si wonaa hara ko ƴi'al mettungal firde, maa hara ka yewtere nden jiɓii seeɗa, hara no lanndi tafsir, hara en yahoytaa e tafsiriiri ndin ka sera. En anndi deftere nden ko mukhtasaru makko on men waɗi, ɗen anndi tafsir on no waɗaa ka ɓaawo, e bi maanaa ka seraaji. Nassu on, ƴi'al ngal hino waɗanaa kowlu, kat kaarehun, murabba'un, coɓɓuli nayi, waɗaa ka hakkunde. Haray ko ƴi'e wonɗe ɗen ka murabba'u, bi maanaa ka kat kaare, haray ko ɗen ɗon wonɗen janngude. Kala non ƴi'al mettungal firde, maa ka yewtere nden jiɓi gokkun, haray en yahoyay ka tafsir bere ɗum ɗon. O inni, wa an si ko woni, ihkum, ñaawir, baynahum, hakkunde maɓɓe, bima anzalallahu, kon ko Allah jippini. En anndi ko Allah tabaraka wa taala daalani ɗum Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daalani ɗum ɗo gooto kala e meɗen tawɗo ñaaway hakkunde yimɓe ɗiɗo. Ɗum ko Qur'anun Karimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko muqaddima on ni. Qala Sheikhul Imamul Alim, oo ɗoo sheykhuujo imaamuujo ganndo al-allaama, jannoowo kadi anndinoowo, Abdul Baari wi'eteeɗo ni, al-Ashmawiyyu ar-Rifa'iyyu, ko dambe makko ɗen ni, ko jammoore makko nden ni, rahimahullahu ta'ala, yo Allah tabaraka wa ta'ala on yurme mo. Oo ɗoo wi'i, o wi'i, wo sa'alani, lanndike lan, ba'dul asdiqa, yoga e njaatigiiɓe an, an a'mala, nde mi gollata, muqaddimatan, e deftere ardiinde, ardinde, awa lego yewtayde fil fiqhu, hara kadi ala madhabil imami Maliki, hara ko e dow laawol imaamu Malik ibn Anas radiyallahu anhu. Yoga e njaatigiiɓe an lanndike lan ɗum. Fa ajabtuhu, min kadi mi nootii kañum on njaatigiijo an, ila dhalika, faade ko o lanndii kon, raajiyan, ka tijjagol, ka tamƴinagol, li sawaabi, baraaji ɗin ka Allah tabaraka wa ta'ala. Haray muqaddima on hino faamina en piiji ɗiɗi, go'o go'o jaka, goɗɗo ko yo on jaatondir e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, yamirayɓe ɓen, yamirayɓe mo ko moƴƴi, hara ko yamiroowo mo sifa ɗee ɗoo golle. E nafoore ɗimmere nden e nder darsu meɗen muqaddima on, haray ko anndingol en kadi jaka si musiɓɓe maa julɓe lanndike ma service mo waawuɗaa, tawa ko dagiiɗo, ko développé o diina kan, haray hiɗa haani jaɓande ɓe. Haray ɗum ɗon fof darsu on hino waawa en hollude. Wallahu a'ala wa a'lamu.